Lazaretowe Andrzejki. Ze przyleżytości Andrzejków zrychtowali my usia impreza. Co by się nie ciągło jak cuch po galotach, padło postanowienie, ta balanga to będzie bal przeblekańców. Jak pomyśleliśmy, tak też my ta impreza zrychtowali. Pokazała się tam jakoś ich Marilyn Monroe, był jakiś ich Presley, we winklu skukał się Michael Jackson po 11 operacji plastycznej, Kajsik śmignął Frankenstein, ściorany sakramencko jakiś ich samobójca i pora jeszcze inszych. Jak miarkujecie, pewnikiem Przygorzole mało wiela pocza, co by człowiek napoczął wierzyć we swoje nadprzyrodzone gryfy. Nasz kamrat Antek Pikulik, zawdy był szpotlokiem, usiłował majtnąć kopyrtka i hansztant tela, co nie spomiarkował za pierwsze i że jest naprany jak beluwa, a za drugie, i że jego kostium, te przeblecenie mogę mu deczko kręplować ruchy. No i stało się. Prasknął zol i czaci go było zakludzić do lazaretu. Glingli mi przodzi po trzeźwego szoferoka, zapakowali go do autoka i jademy. We lazarecie doktor nie zadawał żadnych pytań, kozojno wesmycyć kamrata do zabiegówki, my zaś moreśnie życli się we poczekali. Zazierali ci na noc wszystkie, jedna flygera praskła ci z kulitego łofucina i nie dziwota, bo przeca nie każdy dzień idzie ujrzeć zycniętych do kupy na lazaretowej bance ściga przeskoczka świtorza i dwumetrowe dziecią. Był z nami do kupy i kamrat szoferok, którego my wywykli ze pośrodku nocy ze prykola, a on zaciepino nasia, co było pod rynką i blank einfach wyglądał choby chachor, deczko i nowość pluktany. No i nie potrzeba było wiele czasu, co by się ptosik łopobożył. Wybaczę młoni, spytała się moreśnie, ale stanowczo flygera. Mogę was czymś ich wspomóc? Co się wam stało? Na to jedna kamratka odrzekła, blank po kamracku. Nie, my no sam doczkomy na utopca i na misia uszatka. Bali i doktor chredki wyłyknął swój gibis, jak wychynął ze zabiegówki. Wspominał Eugen z Pnioków.